konusunda müşteri memnuniyeti çok yüksek, geri dönüşümleri çok yüksek olan Anafas Dupré şampuandan bahsetmek istiyorum. Anafas adı üzerinde saçın anajen, yani büyüme evresidir anajen. Anajen evresinde tutar, saçın büyüme evresinde tutan bir şampuandır. Amacı kan dolaşımını hızlandırarak saç folikülüne, yani saç soğancığına bütün gerekli olan vitaminleri vermektir. Düzenli kullanımda dökülmenizi gerçekten keser, kan dolaşımını hızlandırarak oraya sinerjik bir enerji verir. Kullanımı haftada 2 ya da 3 tavsiye ederiz. Zaten kremsi bir yapısı vardır. Masaja da çok müsaittir. Birincide kiri hemen köpürtüp akıtmanızı, ikincide köpüğü 3-5 dakika özellikle masajda bekletip köpüğü 3-5 dakika sonra durulamanızı tavsiye ederim. Dökülmesi olanlar ya da saçlarında canlılık isteyenler, enerji isteyenler kesinlikle kullanmalı. Ayrıntılı bilgi için mutlaka eczanenize bekleriz.